Maikanem abilin. Tinapalapas iti kadda ni ami iti paggatangan ti lupot iti sintro ti San Isidro. Nairanamet anapan ijay da Doña Anita akadwana da Bart kantungan. Iti panagpamarang manen ni ami kasabali a babae awan tinakailasin kenkwana. Pinaltugan na ti saka nitungan. Iti pannagnana tagsubli kuman iti kalapaw ni Ansong. Adda nagsardeng iti batog na kotse. Pasurot ni Doña Anita dagiti nakalugan. Pinanggap ti maysa nga agawan ti bag na naglawon iti ginatgatang na. Kalpasan na, kinugtaran na pa iti balasang. Gapu iti dayta, limapan ni ami. Itagagayem, adtoin ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem abilin. Tibag ang naglaon iti ginagkatang ko. Ala akon, tumaray akon. Ami, ano tinapasamakan ka? Nabanno ka, Ami. Nagtartaray ka di? Napaltugak ida. Jak amono na taydan. Anya? Adda pinaltugam? Wan. Dua apasurot daton niya Anita. Katjak amono na taydan. Nagbayag matan dagiti imbaon tamang sarak iti dayjay anang paltugken ka. Tungan. Aging ka ita. Awan da pay lang. Upaton nga oras ti napalabas. Wan nga rabas. Boss! Boss Bart! Tahan po yung pitaw! Nataydan! Anya? Awan awis dan! Iti dan nakakita kadakwata nakadasay! Sas, dagiti imbaon ko amang sapol iti babayan ang paltugken ka, tungan. Nataydan! Sino? Ti nang patay kadakwada? Awan ti nakakita, boss! Anya? May sapakit ti may nangibaga kanyak! Iti addaag di tarwar ti gate! Salbag kayo! Panay kayo problema! Asino tinang patay kadakwada? San nga mo, madam? Imbaong kon dagiti kakaduhak, tasi kaswanda dagiti bangkay. Pasig kayo aming nga awan amuna. Parikot ti papayo! Sino tinakalaban dagiti kakaduang part? Aman ti mo, senyor. Adda da iti kalsada. Kaya tasawan da ita. Adda ng tambang kadakwada. Awan ti nakakita iti pagtang, senyor. Da ita ti pagbagak namin kada kayo. Bart, bagaam dagiti adda iti babam, tagtanang kayo kadagiti garawyo. Sana nasaya at nga ado ti mapasaktan nyo. Gaputa diyo amo ti kabailanda. Amangan no napigpigsada ngam da kayo. Akas itinapasamak ita. Oh, anya nga itinagbanagan dagiti kakadwayo adwa. Sige, senyor. Baga, dagiti kakadwa. Maiparbon lang tinaramid mo man ang amin. Dako sa tao ti pinaltugan. Juan, panyo data. Ngam sana maikat iti panunod ko. Nga amangan no napatay ko ida. Manang amin? Nabilang tasaan daan nakalasan. Makuna amay sak ak kriminal. Nakapataya. Sinalak ngibam na ang tibagin manang. No di mo ida pinaltugan. Amangan no si kamot ti pinaltugan da. Gapot awan ti santuan da. Babae man wano lalaki. Dangranda. Rosa. Kasta ti aramidan da kanyak ije pasdak anang ipupukan da kada tayo. No pagkidakida. Kugtaran da. Tumpaan da. Kanyuan niya pa'y ti aramidan da kanyak. Iso nga awan ti mabalin ko. Kat iturturad kulatan ti pananggod taway da kanyak. Rosa. Tanunjak tumanok. Kakaasyak iti kabil. Rosa.
Iso ang maiparbang lang tinaramid mo kadagijay at tao manang. Gapot at dakas da. Maiparbang lang ti panang paltog mo kadakwana. Katsapay lang kumata na taydan. Ala, gusto na ito, Rosa. Tinasayaan. Sumraktan iti kalabaw. Tarapiin. Mapantagin na. Umay kan, Rosa. Huston di pa naginodo ta. Sige. Sumraktan nga roden. Manang. Nyak makaturog mga ansa. Pampanunutak ni Ami. Naimbagta sana na isagnak. Timurad itan ni Ami Lando. Tsak nam naman na maramid na tikas jay. Ngam bilibakan ko na. Tasana nagbintis. Imo na. Pinaltugan na nitong an. Kalpasan na. Dagiti dua pa pasurot da Don Simon. Natay nga ta dagiti dua pinaltugan na. Dito ti di tayo mo, Lando. Natay daman kan saan? Awan ang bibiyang tayo. Ngam no natay daman. Ganaban da. Mangansa. Kas tati may parbang kadagiti kas kadakwadang arsab. Agum, kan demonyo. Pudnati ko na, mangansa. Papa, ay niya dyan nadamag ko. At daduan na patay apasurot yun. Uwan nga rodi ha. Nalabit nga da nakaapada. Ket nagpipinaltog da. Ngam asino da. Apay nga da paltog da. Saan ka di ada kayo kadagiti pasurot mo ti adaan paltog dito'y ayan tayo? Gaputa saan ang kabailan dagiti makitagtagad laang iti asyenda ti gumatang iti paltog? Di mo mat may bagay ha. Anya ti amom no nakagatang da. Ket iso tinakapadag iti pasurot ko. Dagiti makitagtagad? Awan ti nakakita iti napasamak iha. Iso nga awan ti maibagak iti dayta. Nupay kasta, paimbestigar ko kadag iti pulis. Wala kat dagiti tao yu ti matay, Papa. Apay, ado ka diti kabusoryo? Ano amangan met no ado ti mapaspasakitan nyo? Iso abalsanda kayo. Awan ti amok akabusor ko iha. Masaya at ako unay kadag iti tao. Amin akin dawon da kanyak, ipaay ko. Kumusta iti asyenda, iha? Nasaya at mat, Mama. Madama ti apit ni kadagiti natang. No kasta. Apay nga rod, api manaw ka ichay. Gapoy tinadamag ko. Napapatay dagiti dua at tao yu. Oh. Nalabit nga adda tao ang napasaktan da. Iso a binalas dayda. Mama. To sumat ngamin dagijay a pasorot mi. Natangkan ti ulo da. Nalastog da. Nakasarak da mat siguron iti katukad da. Kasanan ti pamilya dagiti natay. Napakaamuan dan iha. Kat tumulong kami matkan ni Papam para iti panakaitapon da. Iha, mabalin mo ti agsubli iti asyenda. Kasapulan da kay jay. Mama. Saan da kami apakadanagan kan ni Papam. Tawan ti asino man na mangdangran kada kami. Tamo. Nagdanag ka manen may papan kada kami. Pagniday ta, Mama. Awan ti rumbeng nga pagdanagam kada kami kan ni Papam. Lando, kasapulan tayo titulong damagno. Iti bangir ako, tamang anso? Wine, Tulong da. Para iti anya. kurang tayo ti gamit iti pannakilaban. Bareng, kayat da tayo alakwan iti nabibilag pa nga iganda. Kaya't kadi asawan day ta. Ama tuloy ti panang pabetak tayo iti dayja pasdak. Anak ka ikulungan da ami. Wine, Sige mga anso. Uyugan ka iti bangir ako ta. Kumusta ti pasdak, Bart? Sumaysayat manan ti panagtaray ti negosyo, madam. Umatadon ti customer. Dagiti sigod a customer, nagdublin. Nagtripli pa ikit madam. Kati pa naglako da iti marihuana, kumustan?
At dalatamat mo nagakwarta, madam. Gaputa adulat ta ti gumatang. Nasaya. Saan mo abaybayan ti plantasyon? Wan, madam. At nan nadutukak ang mga iwan iti plantasyon. Kabayatan ajak pa'y masikaso. Nasaya at launay. Anya ti madlaw mo ita, Rodrigo. Anya ti kunkuna dagiti kwartya. Awan ka din ti madlaw da nga umay agpalpaliw dito'y mansyon. No ita. Awan mat. Ngam kunak kadakwada, adid ako mabastag talaglatan. Masapol anaridam dalata. Rumbang lang. Makitak matkit di kat araramiden dati trabaho da. Mabainda ka data. Gaputayt itad tamit ti husto asweldo da. Juan Rodrigo, rumbang lang. Iti kasta, nagagat da nga agbantay dito'y mansyon. Iti mabit. Pabagtakan mi ti pasdak anang ipupukan da kada tayo, Rosa. Ha? Nasaysaya at numaungaw da jay apasdak. Tapno awanan ti pangipupukan da iti babae. No ita, sigurado. At damanin babae anak kapupok ijay. Amangan no may sagmak kayo. Saan? Gaputanas ka na maplano ana imbag ti amin. Di kang basta agunay. Asaan ang maplano ti amin? Nagturag ka kaya, manang ami. Diyak ka baulan iti dagiti aramidak ita, Rosa. Ngam gaputa ado ti dakas sa tao. Iso ang maaramid ko. Manang ami, agan anat ka kumakanayon. Agyamanak iti dayta apan nakasignan mo kanya. Nasayat ka kada kami akakadwayo, manang ami. Rosa. Kayat ko matagbalin nakaskan ka. Kayat ko ti agbalin anaturag a babae. Tapno makatulong akmat kada kayo iti pan nakirangat yo. Dumtang to dayta agun daway, Rosa. Ngam no ita, ag-training ka pa'y. Tapno umado ti ammom iti pan nakirangat. At dayta aminan nagiti kasapulan nyo. Itid melaang itinalaka kada kayo. Saan mi nga ingina, taggagayam tayo may. Agyaman kami. Magno. Nasayat ka kada kami. Adto iti bayad mi. Agyaman kami may. Nuada kasapulan nyo. Umayo lang ibaga kada kami. Gaputa matulungan na kayo. Nang runa, numay papaniti armas. Gaputad na pangalalaan mi. Miyembro kayo iti sindikato? Sigamot lando. Apay aday ta tinapanunod mo. No sa di naman ti pangalalaan mi ti armas mi. Sana nanaskan nga ibagami kada kayo. Basta ti makunak. Basta kasapulan nyo ti armas. Umasidag kayo lang kada kami. Agyaman kami, Magno. Kompleto mat lang tilinaon day taas sako, anangit kam, Mang Magno. Wan. Adda amin di ti kasapulan nyo. Agraman bomba. Nasaya at launay, Magno. Biliba kada Mang Magno, Mangansang. Kompleto day ti armas. Nabibilag dagiti dadumang armas na. Pangalalaan da na ta. Asino nga tatimang supsuplay kadakwada. Saan mo na panunutin dayta, Lando? Saan na naskan dayta? Saan na naskan ang mamanta dayta? Tinaskan. Kas iti ko na ni Magno. Matulungan da tayo. No kasapulan tayo titulong da. Mangansang. Asidagtan iti ko tayo. Madamdama pa'y. Makadanong tan. Uwan Mangansang. Agawan ta nga rin. Tapno darasta makadanon. Tagit nga wanan pain niya putputo ditik kayo. Talaga nga itultuloy dalat tati panagpukan daitik kayo.
Awanan. Makalbonday ta saan unay nga dayo dito ayan ko abantay. May bosen ti kayo na. Asino nga ta ti dadaulo ti panagpukan? Naimbag ko manuso katang dadagos. Winumula ang dadagos. Tapno adamad lagtubo akasukat tinapukan na kayo. Sapalin sa detoy Kanayon lata nga dagpukpukan iti kayo di tabang irabantay. Tunggal umayag pumasyar dito'y bantay nga si Dag ti Masakopak. Albans Residence, hello. Amigos Simon, naimbag rabi. Kamusta ti Mayor, gayam ko? Ni Rodrigo. Rodrigo, si kamat gayam. Nakaawag ka man. Wen, amigo. Iteleponom ni tamansyun nyo tintayal ko. Gaputa niya kaya tamasinga kay di munisipyo. Nakaawag ka man, katrabiin. Pasensyakan, amigo. Amo kami na rabi iti kaadam di tamansyun mo. At ala tamagek. Saan mo kumata kitaksen? Ano dayta? Adda ngamin nagpugpugan iti kayo iti asideg ti bantay Masakopak. Damagik lang kumano napalugbusan dagitay. Kalbuan damatan dayjay bantay, amigo. Anya? Amigo, adda ka di permit dagitay nagpugpugan. Tisalbag tatila makikita na. Awan, adda. Katnawanan ti bagam amigo, ibabakon ti telepono. Takayat kung tagin na. Mabit lang, amigo. Kadigitek amigo, kayat kung tagin na. Bye. Tisalbag a Rodrigo. Agin lalaing? Funan mo sino analaing? Uray si ka Rodrigo. Kabailan kaapatayan no kalabanan na. Mangrugingatan tisa na panagkinawatan dagiti aggayem a Rodrigo ken Don Simon. Gagayem di uliwan na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. May kanem apilin. Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. May kanem abilin.